Thaum ub txiv nraug ntsoj ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, ces niam tij thiab tij laug tsis hlub txiv nraug ntsoj ntsuag. Ces txiv nraug ntsoj ntsuag ces yug tau los, yog niam thiab txiv ib tug me tub ntxawg. Tab sis los loj zuj zus ces cia li tsis pom kev zuj zus lauj. Ces niam thiab txiv hlub hlub tas zaj tas zog. Ces txiv nraug ntsoj ntsuag tiav hluas tsis pom kev li lauj. Ces niam thiab txiv laus laus tuag tag, ces niam tij thiab tij laug tsis hlub lauj. Ces niam tij cem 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 tij laug ces tij laug thiaj li muab txiv nraug ntsoj ntsuag xa mus nrauj phem rau pem tim hav zoov lauj. Ces tij laug muab xa coj mus pov rau pem tim lub niag qab tsuas. Ces tij laug hais tias, koj nyob ntawm no, kuv mus xyuas teb, ib pliag kuv rov qab los es wb yuav pw lub niag qab tsuas na, koj ua kuv luag na. Ces thaum ntej ces tij laug hais tias kom ua tij laug mus xyuas, ua tij laug luag mus xyuas teb xwb. Ces tij laug coj mus txog tim lub niag qab tsuas ces tij laug dag li ntawd ces tij laug khiav los tsev lawm lauj. Ces txiv nraug ntsuag tsis pom kev, ces nyob nyob ces tsaus ntuj ces tsis pom tij laug los. Ces yeej tsis paub hais tias tsaus ntuj los kaj ntug, tab sis tsuas paub hais tias thaum twg me kab tsaus ntuj quaj zom zaws, cua tuaj txias zias ces yog tsaus ntuj lawm xwb no lauj. Ces nyob nyob ces kab tsaus ntuj quaj zom zaws, cua tuaj txias zias ces tsis pom tij laug los lauj. Ces txiv nraug ntsuag xav zoj hais tias, ab, niam tij thiab tij laug twb tsis hlub, es niam tij niaj hnub cem yuav kom muab xa, txiv nraug ntsuag xa mus nrauj phem rau pem tim hav zoov es niam tij thiaj yuav tij laug no es ntshe hnub no ntshe tij laug xa kuv tuaj nrauj phem rau ntawm qab tsuas no lawm lauj. Ces txiv nraug ntsuag tsis tau luag, ces txiv nraug ntsuag quaj quaj ces txiv nraug ntsuag thiaj li xuas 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 sab niag pob tsuas ntawd mus rau pem tom ub ces xuas xuas muaj ib kis niag tsua ti ti. Ces txiv nraug ntsuag tsis tau luag ces txiv nraug ntsuag nkag mus nyob hauv kis niag tsua ti ti ntawd lauj. Ces kab tsaus ntuj quaj quaj tag ces me kooj zaug kab ziag quaj lauj, kooj zaug kab ziag quaj zom zaws. Ces tsaus ntuj ntais ces kooj zaug kab ziag ntsiag tag ces ua cas txiv nraug ntsuag txawm hnov los ntag lauj. Los thij thuaj thij thuaj thij thuaj thij thuaj los ces los nyob lub niag qab tsuas lawm lauj. Ces ib me pliag ces los thij thuaj thij thuaj los lauj, ces los txog ces Saib txawm hais tias, Ob, Vaib Tsov, koj twb los lawm los? Ob, kuv los lawm Npawg Plis. Ib pliag zoj ces Npawg Ntxhw. Ib pliag zoj ces Npawg Ntxhuav, koj twb los lawm los? Ib pliag zoj ces Npawg Dais, koj twb los los? Ib pliag zoj ces Npawg Hma, koj twb los lawm los? Ces sib teb zom zaws lauj, ces los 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 ib tag hmo ces me tsiaj mas los coob coob lauj, tsov plis lauj, dais lauj, ntxhuav ntxhw lauj, nyuj qus lauj, twm qus lauj. Tej tsiaj nruab nrag ces los tag nrho ces tham plig plo plig plo plig plo lauj. Ces Ntxhw hais tias, Cov npawg, tim niaj tim xyoo es txog peb lub caij lub nyoog rov los sib ntsib, es ib xyoos ntuj zoo tas li no es nej mus nej pom dab tsi? Ces hmo no peb muab coj los sib tham sib qhia lauj. No ces me liab me cuam, me plis me hma os, me tsov me dais os, nyuj qus twm qus os, me kauv me sai os, los ces lawv sib tham lauj, ces lawv sib tham sib tham sib tham ces tus tham li cas los muaj, tus tham li cas los muaj. Tab sis tsov tham hais tias tsov mus tom tom xeev laus cov nyuj es, ua cas tsov nim tsis yog leej tib neeg es xeev laus muaj tus ntxhais zoo zoo nkauj tag zog es xeev laus hais tias xeev laus lub zos mas tsis muaj dej li, dej nyob puag nram kwj ha xwb. Es xeev laus cov pej xeem mas txom txom nyem dej. Yog leej twg nrhiav tau ib tug dej ze ze, ua kom tau ib tug dej ntws si rau xeev laus lub zej zog ces xeev laus yuav muab xeev laus tus ntxhais zoo zoo nkauj rau nws ua poj niam no. Ua cas tsov nim tsis yog leej tib neeg, tsov mus tom tom xeev laus cov nyuj es, nyob nram xeev laus lub tshav nyuj es, nram qab zog ntawd hauv es dej li dej dej li dej xwb na. Yog hais tias mus khawb kiag li ib tawm neeg xwb ces dej txhawv yos los ces tag nrho lub tiaj nrad ces yog pas dej ces dej ces ntws si ces siv tsis tas haus tsis tas li. Ua cas tsov nim tsis yog leej tib neeg, ces tsov tham li ntawd lauj. Ces plis tham hais tias, Npawg tsov, koj hais li ko, kuv mus tom tom xeev laus cov qaib na, kuv nim tsis yog leej tib neeg thiab tiag. Nyob hauv xeev laus lub nkuaj qaib mas muaj peb hub nyiaj peb hub kub nyob hauv mas. Kheev lam kuv yog leej tib neeg mas kuv yuav mus ua txuj mus kho xeev laus lub nkuaj qaib tso es. Kuv yuav mus khawb peb hub nyiaj peb hub kub hauv nqa los ua lub neej ua leej tib neeg nplua nuj lauj. Ua cas kuv tsis yog leej tib neeg thiab lauj npawg tsov lauj? Ces tej tsiaj mas puav leej tham li ub li no, tus pom ub pom no. Tab sis nws tsis tseem ceeb rau txiv nraug ntsoj ntsuag, ces txiv nraug ntsoj ntsuag kuj tsis khaws. Ces npawg dais tham hais tias, cov phooj ywg, mus ntawm no lawm puag tom twj tsua es kawg nkaus ntawd lawm rau tom es, twj tsua kawg nkaus tod es muaj ib tug ncej zeb nyob tod mas. Tus ncej zeb ntawd mas yog leej twg tsis pom kev, mus muab lub qhov muag mus so rau ntawm tus ncej zeb ntawd mas pom pom kev tuaj li lawm os cov phooj ywg. Yog tias tus twg nej laus laus nej tsis pom kev lawm no ces nco ntsoov mus lawm tom twj tsua tod es, mus muab nej lub qhov muag so rau tus ncej zeb tod es nej thiaj li pom kev. Kuv ces laus laus lawm tsis pom kev, ib xyoos twg peb los sib tham ib zaug ces kuv yeej mus so kuv lub qhov muag rau tod ces kuv thiaj li pom pom kev lawm xwb tiag. Yog leej twg tsis pom kev mas mus muab lub qhov muag so tom tus ncej zeb tod mas pom kev heev li lauj. Ces cov niag tsiaj mas nim tham luag tham luag mas nyias nim tham nyias zaj, tab sis mas tsis tseem ceeb, tsis yog yam txiv nraug ntsoj ntsuag xav tau. Ces txiv nraug ntsoj ntsuag tsuas khaws tsov thiab plis thiab dais peb zaj xwb. Ces tham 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 ib hmos kaj ntug ces cov niag tsiaj mus lawm lauj. Ces hais tias lwm niaj lwm xyoo ncaj qab ntsoov es tas lub caij es lub hnub es lub hmo no peb rov los sib ntsib es peb mam rov los tham saib nej pom dab tsi, nyias mam los tham nyias zaj dab neeg es hnub no kaj ntug lawm ces nyias rov mus nyias lauj, cov npawg lauj. Ces kaj ntug ces lawv xaus lus li no ces lawv nyias mus nyias tag ces lwm niaj lwm xyoo mam rov qab los sib ntsib. Ces cov niag tsiaj nrov ntuj ntij ntuj ntij nkij nkij nkuaj nkuaj lawm tag, qab tsuas ntsiag to. Ces nraug ntsuag mam li tawm los lauj, ces nraug ntsuag mam li xuas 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 phab niag tsua ntawd lawm tod. Ces xuas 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 mus txog puag tom twg tsua kawg nkaus, ces mus xuas tau tus ncej zeb lauj. Ces nraug ntsuag mam li muab nraug ntsuag lub qhov muag coj mus so rau tus ncej zeb. Ces nraug ntsuag mam li pom kev, ces mam li pom ntiaj teb no zoo nkauj tiag tiag os. Me hav zoov nuj txeeg os, me pob zeb pob tsuas dawb pwb pog, me ntab me muv mas daj rhwb rhuv puag saum tej ntav zeb ntav tsua. Me nplooj xyoob nplooj nroos laim txias, ib sim neej ntsuag loj hlob los yeej tsis pom kev, yeej tsis pom lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum li cas lauj. Ces thaum ntsuag so ntsuag lub qhov muag so rau tus ncej zeb tag ces ntsuag mam li pom lub ntiaj teb no zoo nkauj tiag tiag. Ces ntsuag mas nim quaj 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 tu tu siab, nim ua ua niag dais tsaug. Ces ntsuag mam hais tias, Ntuj, cas lub ntiaj teb no yuav zoo nkauj ua luaj. Ces ntsuag mam li los mus lauj. Ces nyuag los los txog rau Xeev Laus tsev. Ces Xeev Laus hais tias, koj yuav tuaj lawm twg na? Cas zoo li koj tsis yog peb cov neeg hauv zej zog? Ces ntsuag hais rau Xeev Laus hais tias, Xeev Laus, kuv tsis muaj niam muaj txiv, yog tus ntsuag tub ntsuag, tsis muaj chaw nyob es mus rau ub rau no, mus ua zog noj es mus ua zog haus rau ub rau no es kuv los pom koj lub niag cooj qaib puas phua lawm es kuv xav hais tias yog koj kam no ces kuv kho koj lub niag cooj qaib, koj pub mov rau kuv noj hnub no es kaj ntug tag kis kuv li mus dua lwm qhov lauj. Ces Xeev Laus tias, tau kawg, tau kawg, tau kawg. Yog hais tias koj xav kho kuv niag cooj qaib no es pauv mov noj xwb mas zoo kawg nkaus li ntag. Kav tsij kho, kuv mam li ua tshais kom tub mab tub qhe ua tshais rau koj noj. Ces Xeev Laus kom tub mab tub qhe ua tshais os, hais zaub hais mov txiv nraug ntsuag noj tag. Ces txiv nraug ntsuag mus kho cooj qaib ces txiv nraug ntsuag mus khawb tau peb hub nyiaj peb hub kub. Ces txiv nraug ntsuag mus kwv xyoob kwv ntoo ces es coj mus faus rau pem tim hav zoov. Ces kho kho cooj qaib tag, ces Xeev Laus pub mov txiv nraug ntsuag noj tag. Ces kaj ntug tag kis ces txiv Xeev Laus, txiv nraug ntsuag rov qab mus lawm lauj. Ces txiv nraug ntsuag ho mus mus rau tus Xeev Laus tsov hais lauj. Ces tsov yeej hais tias tus Xeev Laus twg nyob qhov twg. Plis yeej hais tias tus Xeev Laus twg nyob qhov twg. Ces ntsuag mus rau tus Xeev Laus tsov hais lauj. Ces ntsuag mus txog ces Xeev Laus hais tias, koj yuav tuaj mus lawm twg, zoo li koj tsis yog peb cov neeg hauv zej zog na. Ces ntsuag hais tias, Xeev Laus, kuv nyob deb deb tuaj, kuv hnov lub xov lub moo hais tias koj lub zej lub zos tshaib tshaib nqhis nqhis dej, dej nyob puag nram kwj ha, tej me tub mab tub qhe, tej me laj mej pej xeem mas nim tshaib tshaib nqhis nqhis dej es nim mus ris dej deb deb. Yog leej twg muaj peev xwm es ua tau ib tug dej ntws si rau koj lub zej lub zos no ces koj muab koj ntxhais nkauj ntxawm rau ua poj niam no es kuv tuaj sim seb kuv puas tau koj ntxhais nkauj ntxawm no na. Ub, yog li mas zoo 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 zoo, kuv yeej tshaj tawm li ntawd los lawm ntev li lawm tiag. Yog tias koj muaj peev xwm, koj tsim tau ib tug dej ntws si rau kuv qab zej hauv zos, rau kuv nyuj kuv twm, kuv qaib kuv npua, kuv laj mej pej xeem, kuv tub mab tub qhe tau haus tau da ces kuv muab kiag kuv ntxhais nkauj ntxawm rau koj ua poj niam li tiag. Ces tub ntsuag hais tias, yog li ces cia kuv sim seb puas tau lauj, yog hais tias tsis tau no los ntshe kuv tsis tau koj ntxhais nkauj ntxawm ua poj niam. Yog hais tias kuv ho tsim tau no los kuv mam li yuav koj ntxhais nkauj ntxawm los mas Xeev Laus. Ces Xeev Laus hais tias zoo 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 zoo. Ces pw ib hmos tag kis lauj. Ces ntsuag nqa hlau nqa taum txhob, ces ntsuag mus rau nram qab zej qab zog nram xeev laus lub niag tiaj nyuj os, nyuj coob coob os. Ces xeev laus os, ces tub ntsuag mam li mus khawb lauj. Ces tub ntsuag mus khawb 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 li ib tawm neeg xwb ces dej txhawv yos los ces ua yuav, dej mas txhawv npau dug dam mas tib pliag xwb mas nyuj twm mas khiav nroo ntws os, tib pliag xwb ces xeev laus lub niag tiaj nyuj os, tiaj twm os, tshav zoov ntawd ces pas dej nta ntoo os, puv nkaus ces ntws nrov lug ces dej ces ntws si dua ntais puag nram ub li lawm lauj. Ces xeev laus mas zoo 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 siab ces xeev laus hais tias, Tub ntsuag lauj, koj mas muaj peev xwm tiag tiag. Kuv nyob ntawm no ntev niaj ntau xyoo es xeev laus puag tiam cas kuv tsis paub hais tias ntawm no muaj dej nyob sab hauv. Ua cas koj yuav muaj peev xwm ua luaj li, koj yuav paub txog tej no li lauj? Zaum no mas kuv tub mab tub qhe kuv nyuj kuv twm mas tau dej haus. Kuv laj pej pej xeem mas tau dej haus dej da, tseev haus tseev da, tseev noj tseev siv li lawm lauj. Ces xeev laus mas zoo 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 siab ces xeev laus thiaj li hais tub mab tub qhe os, npaj txhij npaj txhua ces xeev laus thiaj muab xeev laus ntxhais ntxawm txi kiag rau txiv nraug ntsuag ces ua noj ua haus os, ua tsoov ua kos pub txiv nraug ntsuag ua. Muab kiag xeev laus tus ntxhais pub txiv nraug ntsuag mus ua poj niam lauj. Ces noj haus tag ces txiv nraug ntsuag hais rau xeev laus hais tias, Txiv xeev laus lauj, tsam no ces noj haus tag tiav tag, tsoov kos tiav tag lawm ces kuv yuav coj ntxhais ntxawm yuav mus ua kuv lub neej lauj. Ces xeev laus zoo zoo siab. Ces xeev laus phij cuam me nyuj me twm me qaib me npua. Ces xeev laus phij cuam me tub mab tub qhe, ces ntsuag coj xeev laus ntxhais ntxawm los ua poj niam ces los txog ces ntsuag mam li mus khawb ntsuag peb hub nyiaj peb hub kub. Ces ntsuag kuj mam li coj los ntiav tub mab tub qhe ua vaj ua tsev zoo zoo os, tej me tub mab tub qhe os. Xeev laus phij cuam los kuj tsawg tsawg. Ces ntsuag mam los ntiav dua tub mab tub qhe, los nrhiav dua tub mab tub qhe ces tub mab tub qhe coob coob lauj, ces ua tau vaj tau tsev zoo zoo ces ntsuag mam li tau huab tais lauj. Tub mab tub qhe coob coob ua vaj tsev zoo zoo ces ntsuag dhau mus ua huab tais lawm lauj. Ces nyob nyob ces niag niam tij os mus ua suav zog los txog nram kev, los txog nram tiaj. ua cas txhia niaj txhia xyoo es lub niag tiaj nrag no es nej ho zoo nuj txeeg es nej ho twv yeem tom ntej ua cas xyoo no es mab los yog Suav es yuav tuaj yuav los ua vaj ua tsev zoo tag npaum li no es yuav los ua li ia teb chaws tsis nco iab rau ntawm no ne. Ces niam tij txawm mus xauj duj de duj de ces ntsuag tawm plaws los. Ces ntsuag hais tias, Niam tij, koj mus dab tsi los na? Ces niam tij hais tias, Koj yog leej twg es koj yuav hu kuv ua niam tij no na? Ces ntsuag hais tias, Niam tij ua zoo saib mas. Ces niam tij tsis paub li lawm lauj. Ces ntsuag hais tias, Niam tij, koj tsis nco qab lawm los tsis ua li cas. Los tsev los tsev, kuv kom tub mab tub qhe ua zaub ua mov rau koj noj es kuv mam li muab nyiaj muab kub rau koj es coj mus siv mus yuav noj yuav haus, txhob mus ua dag ua zog lawm niam tij. Ces txiv nraug ntsuag coj kiag niam tij mus tsev. Ces mus hais rau txiv nraug ntsuag poj niam, Koj niam, kom tej ntxhais txiv ntxhais hu es ua zaub ua mov rau kuv niam tij noj. Ces ntsuag poj niam hais tias, Ua li los mas txiv huab tais. Ces ntsuag poj niam hu kiag tej ntxhais txiv ntxhais hu los ces txiv ua zaub ua mov, ua qab qab ua cuaj phaj cawv tsav xya tais yim lauj kaub. Ces tej ntxhais txiv ntxhais hu hais tias, Ua li os niam huab tais. Ces mus zog tib pliag ces rov loo los, Niam huab tais, zaub mov siav tag lawm, neb txiv huab tais neb coj qhuas mus noj. Ces coj kiag niam tij mus noj zaub noj mov mas nqaij txhiab nqaij ci yog cuaj phaj cawv tsav xya tais yim lauj kaub mas niam tij mas noj ntau tsis ntau li lauj. Ces txiv nraug ntsuag muab nyiaj los siab ceg rooj ces niam tij pheej cev ko taw mus dig ces txiv nraug ntsuag hais tias, Niam tij, tej niag nyiaj siab ceg rooj xwb es txhob muab ko taw dig dig es noj mov tag kuv mam li muab rau koj. Ces niam tij mas txaj txaj muag. Ces niam tij hais tias, Koj yog leej twg tiag? Koj yog txiv huab tais cas koj hu kuv ua niam tij? Ces ntsuag thiaj hais tias, Niam tij, kuv yog koj tus me kwv ntsuag es. Thaum es dig dig muag es koj cem cem es koj tsis yuav es koj muab ntiab ntiab es koj kom tij laug muab xa mus nrauj phem los mas. Ces niam tij ua zoo saib na yog tiag lauj, ces niam tij mas niam quaj tshuab ntswg quaj tshuab ntswg mas niam quaj thov txim quaj thov txim. Zam lub txim lauj, vim niam tij mas niam tsis txawj xav li ub li no. Thov zam lub txim li ub li no. Ces ntsuag hais tias, Niam tij, yog koj hlub hlub kuv es txhob muab kuv xa mus nrauj phem ces kuv twb tsis tau huab tais os, twb yog vim koj tsis hlub kuv es koj kom tij laug muab kuv xa mus nrauj phem kuv thiaj tau huab tais thiaj tau liaj ia teb chaws, tau tub mab tub qhe, tau poj tau sev los mas niam tij, kuv ua koj tsaug. Ces niam tij mas niam quaj vwm loj vwm leg lauj. Ces niam tij mus tsev ces ntsuag thiaj li yawm tau peb tsho nyiaj peb tsho kub. Ces rau niam tij nqa mus txog tsev lauj. Ces niam tij mus txog tsev ces niam tij zoo zoo siab. Ces niam tij mus quaj vwm loj vwm leg rau tij laug, ces mus qhia rau tij laug. Ces tag kis ces tij laug tuaj lauj, tij laug tuaj ces tij laug tuaj xauj duj de duj de, nkuj nkig nkuj nkig ces ntsuag tawm plaws mus hu, Tij laug, koj mus dab tsi los? Ces tij laug ces quaj vau hlo lauj. Ces tij laug hais tias tij laug siab phem siab tsis zoo es tij laug ntseeg niam tij hais, tij laug muab tij laug tus me kwv xa mus pov tseg puag tim qab tsua. Hnub no tij laug tus me kwv niam mus ciaj nom ciaj tswv es mus ciaj faj tim huab tais. Tij laug tu tu siab es niam tij los qhia tij laug, tij laug tuaj saib tij laug tus me kwv ntsuag xwb. Ces kwv ntsuag hais tias tsis txhob quaj, twb yog vim niam tij ne kuv thiaj tau nom tau tswv es tau huab faj tim huab tais, thiaj tau tub mab tub qhe, tau liaj ia teb chaws, tau laj mej pej xeem coob coob os tij laug. Ces tij laug quaj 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 ces tij laug tsis kam mus tsev li lauj. Ces huab tais tub ntsuag hais tias tij laug, mus tsev, mus coj niam tij mam rov qab tuaj, mam li tuaj nrog kuv nyob es tuaj saib kuv tub mab tub qhe ua liaj ua teb mas mog. Ces tij laug hais tias tiag tiag li los me kwv ntsuag, tiag tiag li os tij laug. Ces tij laug quaj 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 ces ua zaub mov tij laug noj tag ces tij laug nyob nyob ces tsaus ntuj. Ces tij laug los tsev ces tij laug los hais rau niam tij hais tias kom mus nrog huab tais tub ntsuag nyob es mus saib tub ntsuag, huab tais tub ntsuag tub mab tub qhe ua liaj ua teb. Ces niam tij mas zoo zoo siab ces niam tij thiab tij laug mas nim cuab tib ntxov yawm khaub yawm tsuag los mus nrog huab tais tub ntsuag nyob lauj. Ces huab tais tub ntsuag muab tij laug tsa kiag ua ib tug huam nab, ib tug nais, ib tug coj los coj tub mab tub qhe ua liaj ua teb. Ces niam tij mas nim zoo zoo siab mas niam tij nim tau kiag ib tug niam thawj coj los saib tub mab tub qhe ua liaj ua teb. Ces niam tij mas nim zoo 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 siab mas niam tij mas nim pe me kwv huab tais tub ntsuag qaug lais. Ces tij laug thiab niam tij ces los tau zoo neej ua los nrog me kwv huab tais tub ntsuag nyob ces los tau nom tau tswv tau thawj coj, tsis tau mus ua dag ua zog, tsis tau txom nyem lawm ces mam li hlub tub ntsuag, mam li hlub mam li hwm, mam txhawb mam nqaij mam qhuas ces mam ua tus thawj coj zoo zoo tag zog rau tej me tub mab tub qhe ua liaj ua teb. Ces zaj dab neeg no ces los xaus li no lawm lauj. Ces niam tij thiab tij laug thiab me kwv ntsuag los ua neej zoo zoo, muaj txiag nplua nuj os. Tsis txom nyem, tau faj tim hoob tais, tau nom tau tswv lawm ces los xaus li no lawm lauj.